Таштып аймаандағы Интіркі Хурлуғас аалда пӱӱл часхыда, март айда тағлардаң суғ иніп, чонға улуғ сидіксініс ағыл сыхты. Хости аалзар парчатхан ӧӧн чолҷа чолаттар ойлап пастааннар. Аның хараазына ол тоо парча. Неделя пасталарынаң олғаннарны тарт чӧрҷең автобус хости Чоғархы Хурлуғассар парча тіп, тағ чоғар сых полбин, чолның пір хыринзар чыл парыбысхан. Неке чӧрҷең машиналар даа сабырлан турғаннар. Тігі тегінҷе, хыринҷе парыбыстыр. Кӧргем мин аны парчаны, анаң кӧрчем, анда турча. Анаң мында саңай ла пос полған низе. Оның машиналарды пӱтел тастаҷаң. Вот эти, ам, ниме тіпчелер, бульдозернең же чол сали арылыбыстылар. А то чӧрҷең чох полған. Труба анда тоо парған, ол кічіҷек мындағ ла труба чох анда. Сали ла суғ парза, ол харан тоо парча низе. И вот, номирді аларзың аны паза, паза иттең ниме чоғыл. Интіркі Хурлуғастағы ӧӧн чолға килкім техника киліп, сай урғанда ла чӧріс пасталыбысхан. Че палалар ол кӱн ідӧк тее школаа парбааннар. Аның соонда грейдер чолны арығлабысхан. Амды чол ортызынҷа чолаттар ла индіре ойласчалар. Пӱӱл тағларда хар иледе. Мирнің орамазындағы ӱс тураның чуртағҷызына иң хатығ чухча. Ӧӧнінде Нижегородцевтернің сӧбірезі тың хыйаланча. Пӱӱнгі кӱнде оларның туразы ибіре парчан чирде сарығ суғ турча. Ибі істінде орада суғ толдыра. Андағы насос таа кӧрінминче. Че хаҷан ол син парары сағам пілдістіг нимес. Пӱӱнгі кӱнде оларның ісчең дее, ибде тузаланҷаң даа суғ чоғыл. Итсе, пӱӱл азығ айының халғанҷы кӱннеріндӧк тас хар кии чылып килгенде, оразар суғ кір килген. Андағы яблахты орай иирде сығарарға киліскен. Тӧрт палалығ іҷе Анастасия Канзычакованың улуғлары Таштыпсар школаа чӧрчелер. Оларны амды ограда тастынзар чӱктеніп апарарға килісче. Сағам за Ӧлең чазыдағы аал чӧбінің тоғынҷылары мындағы суғны ағызҷаң трубаны аймах оңдайларнаң ирідіп аларға кӱстенчелер. Анзы хар суна иртчең чол ас пирер. Мында олар иртеннең иирге теере пу тоғысты апарчалар. Мындағ хыйалға Хурлуғастағы чуртағҷылар часхы сай кірдірлер. Пу Хурлуғас аалда уже 30 артых чыл чуртап салдыбыс. Ам чолдың піди, ниме, суға кірчебіс. Тура парчан уже вообще хойрах піди турған тура пістің. Ам тыхтап алғабыс хоть. Пу чылларда тыхтабыс. Тура толдыра суғ турзын пістің мының алнында. Ам тыхтап алғабыс, суғ чоғыл. Ну вот, піди иренчебіс. Сельсоветте ханҷа заявление пасхам, пір дее ниме итпиннер. Ам айтчалар, пасхала тіпчелер. А мин чазый чӱгӱріп андар. Ӧлең чазыдағы аал чӧбінің пазы Олеся Петрунова пу ағырсымнығ сурығны нинҷе пар кӱснең пӧгерге кӱстенче. Че улуғ туста суғ трубаҷа ойлабин сыхханын ол одың пу сааға тыхтал парғанынаң палғалыстырча. Мындағ хыйал тураларзар кірбес ӱчӱн ол пӱӱл суғ ойлаҷаң каналлар хастырар пӧгін тутча. Арса анда даа хар суғ кізілернің тураларынзар читпин турар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.